Так, ассаламу алайкум. Суьйре дика хуьлда массеран. Тахана вайна 25-гӀа июнь 2026-гӀа шо ду. 8 сахьт компьютер тӀехь 1 минот гойту кхо. Даьлла вайн Берлинера хенца, ДжохаргӀалара хенца 19 сахьт 1 минот яьлла вайн. Ша вега марша вогӀийла шу, вежарий, йижарий. Тахана вай стрим нохчийн маттахь ю. Тахана вай тахана стриман сайн цӀе ас тиллина «Нохчалла, бусалбалла цхьаъ ду». Нохчалла, бусалбалла цхьаъ ду. Делан муьтӀахь хиларий, Дела цхьаъ варий. И ду нохчаллахьий, бусалбаллахьий дерг. Коьртаниг. И коьртаниг, и дерг, кхидерг дуьйцур вай, Нух-пайхамар вуьйцур вай. Собар делаш, название юкъе. Так, бисмиллахир-рахманир-рахим. ДӀадуьллур ду-кх вай, да. Таханлера сан стрим нохчалла, бусалбалла цхьаъ ду бохург. Со цхьа жимала кӀорге йовзийта гӀерта со вай истори. Вай истори вайна хиъча, вай бух мичара бу вайна хиъча, вай хийцалур дара аьлла хета суна дуккха наха, ойланца, цхьацца долу хӀуманна тӀехьа юха а бойр бара, хьан тӀе йийр бара, кхетар бара. Хаам ца ас валалича. ХӀунда аьлча, и ца хилча, шайн чохь дас-нанас Ӏама бойуш. Но со хӀун дийца гӀерта шуна, вежарий, йижарий. Ша леш хенахь Нух-пайхамарца велли, ца велли, хӀинца вай олуш цхьа сардам санна олуш хӀума ду-кх вай, Дала дӀаоьцийла олий. Дала дӀаэцнарг Ӏийса-пайхамарий, Енох олуш волу, Адамий тӀаьхьенах волу. Нухелла, Нухий де да ву моьтту суна иза. И шиъ ву билгалваьккхинарг. ТӀаккха Нух-пайхамар дӀаэцна хила мегаш а ву, ца эцна хила мегаш а. Цундела и Дала дӀаэца бохург, Дала хьо ве бохург дац, хьо Дала ша волчу дӀавига бохург ду. Оцунах кхетта со. Ну, тахана хиндерг, шадерг ас дуьйцан дерг, са интерпретаци ю шуна, са гипотеза ю шуна, са видение ю шуна. Дала мукъалахь, харц дерг эр дац ас, я нийса доцург. Дала ас и алахь, суна геч дойла дац, аша а де суна геч, Дала, Деле дуьйкху вай, суна геч дан. Суна сан галвалахь, нийса ца алахь, цхьацца хӀуманна тӀе. Дуьххьара аса шуна довзийта луург массо а кинчкашна юкъахь яздина долу, массо а динца даьржина долу, бусалба дин, керста дин, иудей дин, цу тӀехь яздина ду. Книга Бытия бохург, иза иудейский кинчка ю, Тора ю иза. Глава 5, 5-гӀа глава ю иза. ГӀазкхийн маттахь ду кхуза, искусственный интеллект царна дуьйцуш ву со, цундела цхьацца долу ма гӀазкхийн маттахь дийца мегаш ду, тоже къинтӀера довлаш. Цу тӀехь яздина ду, Адамий Хьава кхо кӀант хилла. Масийтта йоӀ хиллачух тера ду церан, кхо кӀант а хилла церан. ТӀаккха воккхаволу шина кӀанта вовшенна, воккхаволчу, шолгӀачо, муьлха ву ца хаьа суна царах билгал ала, цхьана вашас ваша вийна. То есть ялсаманера арадаьлла долу Адам, Хьаваьргара волу шина кӀанта вовшенна вашас ваша вийна. Цул тӀаьхьа дуьнен тӀехь мел вуьйш волу саг ваша вийр санна ларалуш ду. Бехк боцуш волу саг вийра, хӀинца тӀемаш беш, тӀемаш ма-кх вай. Иза шен ваша вийр ларалуш санна ларалуш ду. Цул тӀаьхьа и кӀант, цхьана вашас шен ваша вийначул тӀаьхьа и Каин бохуш верг ву, и Авил бохуш вийнарг, Каини Авили ши кӀант хилла цуьнан. Каино шен ваша вийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дӀавахана Каин. ДӀавахана иза. ТӀаккха Дала Адамани, Хьавани Сиф, Сиф олу цунах Торе тӀехь, Библи тӀехь яздина йолу цӀе. Сиф, Сим вац и, Ной кӀант вац иза, Сиф бохуш верг ву иза. Цу Сифи тӀаьхье ю Ной, Нох-пайхамар, Сифи тӀаьхье ю. Адам ву, цул тӀаьхьа кхозлагӀа кӀант ву винарг. Адам ву, Сиф ву, Енос ву, Каинан ву, Малелеил ву, Иаред ву, Енох ву, Енох ву и Дала дӀавигинарг. Мафусал ву, Ламех ву, Нох ву, Ной ву. Ламеха Нух-пайхамарий да ву. Нух-пайхамарий да ву. ИтталгӀа чкъор ду Нух-пайхамар Адамин-пайхамарин тӀе дӀадолийча. ТӀаккха хилли Нух-пайхамарий вежарий, йижарий. Ас сен дуьйцура, шуьца кхетар ду шуна, ас сен тӀедала деш ду. Бытие олуш йолу тӀехь яздина ду, 5:30 олуш йолу. Ламех после рождения Ноя, Ной воккхавег ву, жил и так далее, и родил сыновей и дочерей. То есть кхин а кӀентий хилла цуьнан, кхин а йоӀарий хилла цуьнан, Нух-пайхамарий. Ламех вежарий, йижарий бу уьш. Ламех вуй, Ной вуй, Нух-пайхамар ву, цуьнан вежарий, йижарий бу уьш. Ламех церан да ву. Нух-пайхамарий вежарий, йижарий хилла. Цхьана вешин цӀе Нер олу цунах, ну, тайп-тайпана олу цунах. И цӀе йолуш ву Нух-пайхамарий ваша. ХӀара Ной ву, важа Нер вала, иштта цӀе ю цуьнан. Бусалба динехьа хӀун боху? Юха хӀинца мел баьхна и нах, массанхьа дуьйцуш ду и, мел баьхна, чӀогӀа еха хинчу хилла цара кху дуьнен чохь йоккхуш. Адам 930 шарахь ваьхна, Сиф олуш верг 912 шарахь ваьхна, Енос олуш верг 905 шарахь ваьхна, Каинан 910 шарахь ваьхна, Малелеил 895 шарахь ваьхна, Изред 962 шарахь ваьхна, Енох, иза 665 шо. Уггар кӀезиг ваьхнарг Енох ву, иза Дала дийна волуш дӀаэцна ву. Дала дӀаэцна ву иза. Ӏийса-пайхамар санна. Мафусал 969 шарахь ваьхна ву. И уггар дукха ваьхнарг ву царех. Юха Нохи да 767 шарахь ваьхна ву. 777. Нух-пайхамар 950 шарахь ваьхна ву. Иштта хӀума ду. Оццул уьш баьхна, иза вайна хаа деза, и массара а бохуш ду, теша хала ду цу хӀуманах, теша бохург ду, кхета хала ду тахана, 100 шо мел дукха бен ца веха саг, ну, цу хенахь оццул бехаш хилла. Так, Мафусал, иза Нух-пайхамарий деда ву иза. Иза и потоп хуьлу, хи дохку долуш, шарахь велла ву. Ламеха цул тӀаьхьа пхи шо, и потоп хилла пхи шо тӀекхачале велла ву. Цуьнан да пхи шо кхачале велла, а деда цхьа шо, цу шарахь велла ву, потоп хуьлуш шарахь велла ву. Цхьацца болчара Нух-пайхамарца Адам шен царнец ковчег тӀе ваьккхина боху оцу хӀордан кеман тӀе. Цхьацца болчара и шен деда вуй и ваьккхина, и бу. Иштта, ну, интерпретацияш ю, уьш важный хӀумаш дац, хаа дезаш дерш вайна. Бусалба динехьа подробно дуьйцу, перескакивать ца дан, ша дага. Сиф бохуш верг кхозлагӀа Адаме Хьава кӀант ву иза. Иза Каинца, Кабил олу цунах, бусалба динехь Сифах Шетта олу, Сетта олу. Каинца и Авил вийна, Каинех Кабилем олу, Авилех Хабила олу. Бусалба динехь. Ну, Ӏарбоша шайн интерпретацию. Ас хӀара юьйцург шуна хӀара древнееврейский интерпретацию, семитский интерпретацию. Ну, арабский иза семитский. Цундела цхьацца шайн дешнаш юкъе говор, акцент, цхьацца акцент ю говор, но ши-ши тайпан гойту шадерг. ТӀаккха потомки Каина олуш болу нах бу, и шен ваша вийнарг вуй, уьш а чӀогӀа цхьа интересно ду суна, ну, царех а чӀогӀа информаци къайлахӀиттина ю. Цу тӀехь хӀун боху хӀинца? И потоп всемирный хилла боху, дуьнен чохь массанхьа хи доьссина боху. ТӀаккха Библино, оцу Торано, цара цу тӀехь муха боху? И затопил всю землю боху, шадолу латта затопить дина. Ну, и шадолу латта кхана гуш долу, кхеран латта, кхеран мир, кхеран дуьне ма дуй, и меттиг хила мега затопить дина хилар. Бусалба динехь вообще хӀума ца боху, что всемирный потоп хилла, цхьа хӀума дац хьадеш. Цундела и потоп локально хилла. Локально хиллачух тера ду. Хиллачух тера дац, потому что цигахь наукано тахана доказать деш дац, наукан ца хаьа, дуьнен чохь массанхьа потоп хилла бохуш долу, цуьнан бала бан боху бац. Амма Кавказехь, Месопотами олуш йолу меттехь, цигахь хилла потопаш. ТӀаккха и бусалба дино и магийта, что не весь мир, а только вот церан мир, уьш баьхна болу. Нох пайхамар вуй, цуьнан вежарий, цуьнан йижарий, то есть Ламехи тӀаьхьенах болу нах буй, Сиф олуш волу цуьнан род ю, кхин вай олуш, Нохьина кхаччалц, цхьа Нохьи вежарий, йижарий хилла. И меттиг ю затопить динарг. И бусалба динехь дуьххьара царна олуш дерг, хӀунда хилла иза, хӀунда Дала иштта йоза хӀунда дина царна. Многобожие, многобожие хилла церан, идолопоклонникаш хилла. Керста дин тӀехь, иудейский дин тӀехь тӀетухуш дерг цигахь и цхьа дастан лелаш хилла уьш, юха убийстваш хилла, грабежиш хилла. Короче, дикий движение хилла цигахь дац. Цундела бина бохуш. Бусалба дино, и цхьа хӀума ду, бусалба дино церан и дай уьш кӀезиг буьйцу, жима хьагӀбарий, тӀаккха хадисашкахь бу, ас хадисаш цхьацца жим-жим тергал дина ас, в основном Къуръан тӀехь долу хӀуманна тӀехь сосредоточиться а дина, и хьаьжна со. ТӀаккха основной бохург, бусалба дино бохург, что язычникаш уьш хилла дела, идолопоклонникаш уьш хилла дела. То есть цхьа делан меттана масийтта дела ву баха буьйлабелла дела. Цу тӀехула хилла ду и дуьххьара причина. Нох пайхамар ша леш хенахь шен кхаа кӀанте хьакхайкхина весет дина. Иза массо а кинчкаш бо иза. Торано бо, Библино бо, Корано бо, Къуръано бо. Цу тӀехь цо аьлларг цаьрга ши хӀума ду. Ша запрещать деш долуш ши хӀума строго-настрого запрещать деш дерг ши хӀума ду. Дуьххьарниг, Делаца накъост ца вар. Иза ю и нохчалла. Цундела боху ас хӀара бусалбаллий, нохчаллий цхьаъ ду. Делаца накъост ца вар. Делаца сагга кхин вац, цхьаъ бен вац Дела. Вот и ду. ШолгӀа дерг, хӀун дарий шуна? ХӀун ду шолгӀа дерг? ШолгӀаниг куралла ю, гордыня. Делаца накъостий ца варий, куралла дӀаяккхий шайга аьлла, и весет дина цо. И весет ду цо динарг. Аса кхин дуьйцу шуна, аса дуьйцуш охьавогӀу со. ТӀаккха бусалба динехь кхин хӀун боху? Бусалба динехь в Коране потоп чаще трактуется как локальный. Всё, всемирный ца хилла иза. Всемирный ца хилла. Конкретно Нохи Ӏам дуй, Нохам, Нохас кхайкхам беш хилла цаьрга. 900, ну, 600 шарахь ваьхна, до потопа. Цуьнан потоп хуьлуш, 600 шо хилла-кх Нох пайхамаре. Цуьнан вина волу и ши кӀант, цуьнан 500 шо кхаьчна вина и кхо кӀант. И потоп хуьлуш хенахь, и хи доккха догӀуш хенахь, и хи доккха догӀу бохург, охьадогӀуш долу догӀий, лаьттара хьаладолуш долу и гейзерш юй, и водный, подземный водаш, уьш хилла цигахь. И сигалара охьадогӀу хи, лаьттара хьаладолу хи вовшах кхетта боху Къуръан тӀехь. Вовшах тоьхна, затопить йина цо и меттиг шайга. ТӀаккха локально хила мегаш бусалба динехь алсам склонность ю цу хӀуманна, что и дин дуьнен чохь ца хилла и потоп. ТӀаккха цо, ну, Каина, и ши дуьххьара адам вийна волу, ши ваша вийна волу, и Каин бохуш верг, цуьнан тӀаьхье ца йисана боху Торано, Библино, Къуръано и ца боху. Но цхьацца меттехь, цхьацца кхин ю, дӀалечкъийна, дукха хӀумаш лечкъийна ду кхузахь. Вай лечкъадеш ду хӀара хӀума. Лечкъадеш ца хилчара адаман шадерг а девзар дара, хуур дара. Цара шаверг велла дӀаваьлла боху кху дуьнен чуьра, Торано, Библино. Къуръано и ца боху. Но цхьацца йолу ветхий, и цхьа священный книганаш юй, кинжкаш юй, священный, бусалба дин хилла йолу кинжкаш. Цу тӀехь яздина ду, что Каини тӀаьхье йисана бохуш. Значит, из косвенный, боху цунах, подтверждение ю, что шаверг ца велла. Библино, Торано бохург, Ӏийса, Нох пайхамарий, цуьнан хӀусамнаний, цуьнан кхо кӀантий, цуьнан, цу кхаанех кхо хӀусамнаний. И бархӀ адам бен дийна дисина дац боху. Ну, тахана наукано и доказывать ца до, подтверждать ца до. Бутылочное горлышко олуш цхьа хӀума ду. Шиш дуй, цуьнан горлышко ю, хьалайогӀуш иштта. Иза дуккха адам ду дехаш, миллионами, сотнями тысяч адам ду дехаш. ТӀаккха и нах лекха 8 саг бен ца вуьйш, например. И 8 саг висча, дальше бутылочное горлышко бохург, и дальше оцу 8 саго дальше даржа дезаш, ну, иза кху дуьнен чохь 6, 7, 8 миллиард саг ву. Оцу бархӀанийн генаш ю, ДНК. Уьш массарна нахана юкъахь хила йиш ю. И дац. Это наука не доказывает. Поэтому бутылочный горлышко хуьлуш дац. Шаверг вала а велла, оцу бархӀанехь йолу гина, ДНК генаш ю, царех даьржина боху, это не подтверждается наукой. Не подтверждается. ТӀаккха всемирный потоп ца хилар тоже не подтверждается наукой таханлерчу дийнахь. Но Черноморский районехь хӀинца от Чёрного моря до Каспия, цу меттехь и кавказский лаьмнаш мел ду, Чёрное море тӀе дӀадолой, Каспий тӀе кхаччалц дӀадолуш лаьмнаш ду вай кавказский лаьмнаш. Цу меттехь лакхахь хьал ракушкаший, саццарий, поппарий хи чохь хуьлуш долу. Уьш карийна лаьмнашкахь. Кхин чӀогӀа лекха ца карийна боху уьш, ну карийна боху. Иза 7600 шо хьалха хилла ду боху. 7600 шо хьалха. Цхьацца болчара Месопотамехь хилла боху и наводнение. Ну, суна и гипотеза ас тахана рассматривать йийр яц, хӀунда аьлча суна и ца хета иштта. Иза 2900 шо хьалха до нашей эры, то есть 5900 шо хьалха хилла ду боху иза. А Черноморский и потоп иза 7600 шо. 7600 лет назад или 5600 лет до нашей эры хуьлу иза. Иштта ду. ТӀаккха так. Сабар делаш. ТӀаккха бусалба дино, Къуръано бохург, Нох-пайхамарица хӀусамнана тӀе ца яьлла боху хӀордан кеман тӀе. ВоьалгӀа кӀант хилла боху Нох-пайхамаре шен. Иза тӀе ца ваьлла боху. Цо ша Къуръан тӀехь яздина ду, ас цо яьрина ю шуна цитаташ. Ша лома тӀе хьалавеар ву кхечу нахаца аьлла, то есть неверующий буй, Делах ца тешаш болу нах буй, цара хӀун олуш хилла Нох-пайхамарца, царна 120 шарахь кхайкхам бина цо царна. И потоп хилли. ТӀаккха, ну, всю жизнь кхайкхам беш хьавеана, шен вахарехь, дахарехь даима кхайкхам беш. Цуьнга олуш хилла цара: тхо адамах тешар дац, тхо Делах бен ца теша, а Делас тхоьга хӀума бохуш дац олуш хилла цара. Тхо адамах ца теша олуш хилла цара. и хилла царна. ТӀаккха вай Кавказехь дехаш шорта автохтонный нах бу. Собар де, бусалба динехь дерг закончить до аса мысль. Бусалба динехь Нох-пайхамарица хӀусамнаний, жин воьалгӀа кӀанти тӀе ца ваьлла хӀордан тӀе. ТӀаккха кхо кӀанти, церан кхо хӀусамнаний, Нох-пайхамарий, кхин цхьацца болчара 70 бо, вукхара 80 саг хилла бо, кхин тӀебойла, тешаш, Нох-пайхамарс дуьйцучунах тийша а тешаш, цу хӀордан тӀе кеман тӀебойлаш. Уьш ша, суна хьан хетарехь, сан гипотеза ю иза. Цу меттехь бехаш хилча, цу хенахь нах дукха ца хилча, иштта ас предполагать до-кх аса. Уьш ша Нох-пайхамарий йижаршех, вежаршех болу нах бу. Нох-пайхамарий, то есть Ламехий доьзалах бу-кх уьш. Нох-пайхамарий да Ламех ву, или Ламех олу цунах бусалбачу наха, Бытие тӀехь Ламех олу цунах. Цуьнан, Нох-пайхамарий вежарий, йижарий бу уьш. Цигахь 72-80 человек. 72, 80 саг. ХӀордан тӀе ваьлла. ХӀордан тӀе ваьлла. ТӀаккха ас оха искусственный интеллектиг хаьттина. Муьлш бу Кавказехь, со убеждённый ву, сан мнение ю иза, что и ковчег Эльбрусехь сецна. Уггара лекха лам бу иза Европехь. Эльбрус лам тӀехь сецна иза. И меттиг. И хӀорда кема сецна долу меттиг. ТӀаккха. Мас, и ша болу нах а цу тӀехь хилла. Ша болу нах хӀордан тӀехь хилла. Цхьацца йолу священный писанеша где-то 40 дийнахь догӀу деана боху цига хи бора, лаьтта бора хи хьалалуш. ТӀаккха и лаьтта бора подземный воцуш Каспийский море чохь ду, Чёрный море чохь ду. Каспийский море хила ца хилла хила мегаш бу. Хила ца хилла мегаш бу. Ну, иштта боккха ца хилла. Чёрный море иштта боккха ца хилла. Пресный хилла, и шиъ и хи, и шиъ и озеро буй, и шиъ и пресный хилла, мала йиш йолуш. Цул тӀаьхьа цхьана бахьанца уьш солёный баьлла, цхьацца болчара дийцарехь, хьала Босфор олуш йолу меттиг ю, Босфорский пролив. Цигара оцу океан чу я метеорит вежа, я землетрясение хилла, йоккха волна гӀатта а гӀаьттина, и Босфор, и пролив хада а еш, иштта Чёрный море чу хи а догӀуш, цо дальше дӀахьокхуш до Каспийского моря, Каспийский море хьала ву, шадерг а Кавказский лаьмнаш хи дӀахӀоьттина. Иштта боху суна и картина. Хьан дийцарехь, иштта цхьацца интерпретаци еш цунна. В итоге получается, что Нох-пайхамарий, цуьнан царний, цуьнан гергара нахах 72 я 80 саг. Уьш хилла, кхуьнца шен кхо кӀанти, кхо нуси хилла. И адам 40 дийнахь, и тӀедогӀуш догӀа долуш лелла, цул тӀаьхьа 150 дийнахь, 150 дней, 150 дийнахь. И хи лаьттина, цул тӀаьхьа Дала и хи дӀасадаьккхина. Иза аьлла ду, Библи чохь ду, Къуръан тӀехь ду, масала, и дуьйцуш ду, что и дӀа Дала хи аьлла, хи саца аьлла, 40 де даьллачул тӀаьхьа. ТӀедогӀуш долу догӀа иза сеца, юха цул тӀаьхьа 150 дней, 150 де даьлча, и хи охьадаьлла. И охьадаьллачул тӀаьхьа, уьш сакхетамехь, опять же, сан гипотеза ю шуна иза, цхьацца болчара дийцарехь, шадерг объяснение ю цига, уьш охьабиссина, и нах. Дальше охьабиссина, расселиться дина цара. ХӀинца ас оха искусственный интеллектиг хаттар дина, мила ву самый древний автохтонный олу цунах. Автохтонный бохург, то есть оха меттехь Ӏаш бу и нах, кхечу кху дуьнен чохь цхьанница а маттанций, генниций связь йоцуш нах бу уьш. Особенно маттаца. То есть уьш цхьанница цигара хьабаьхкина бац, уьш цигара Ӏийна бу, уьш цигара изначально и меттиг ю царна. Цара и допотопный, и послепотопный. Хан вай лаьрча, цигахь хуьлу иза. Так, юха оцу Нох-пайхамаре хӀинца хаьттина ас искусственный интеллект. Мила ву автохтонный народ на Кавказе? ХӀун суна луш долу жоп? Картвелы, южнокавказская семья. Грузины, сваны, мегрелы, лазы. Ну и кхин бу кху юкъе. Считается одним из самых древних коренных народов региона. Высокая генетическая преемственность. Северо-западно-кавказская, абхазско-адыгская семья. Абхазы, абазины, черкесы, адыги, кабардинцы и другие. Древние корни связаны с древними культурами Северного Кавказа. Северо-восточная кавказская. Чеченцы, ингуши, бацбийцы. Это нахские народы. Дагестанские народы. Аварцы, даргинцы, лезгины, лаки, табасаранцы, рутульцы, агулы и многие другие мелкие группы, цесские, дидойские и так далее. Уьш шаберш оцу нохчийн ши чу, нохчийн вежарша, йижарша хьабойла нах бу уьш. Сан гипотеза ю шуна иза, юха тӀаккха боху шуна иза. Ну, иза чӀогӀа чётко объясняться долуш гипотеза ю. И нах цхьацца болу гуьржий, и суьйлий, и абхазий, уьш чӀогӀа внешне тера бу уьш. ГӀиллакхаца, гӀиллакх леладарца иза вайца догӀуш ду цаьрга. Иза вайн массарна а хууш ду. ЧӀогӀа хууш ду вай. И нах даиман цига Ӏийна бу. Адыгша, хӀинца черкесский къаьмнаш ду уьш, уьш уггар дукхахберш бу цигахь хилларш, вай къомаца санна иштта герга дукха болуш. Уьш вплоть до Чёрного моря Ӏийна бу. И ша йолу Кубань, и ша йолу территория, и Черноморский меттиг. И меттиг цара заселить йина, уьш Ӏийна бу цигахь. Уьш цигахь байина бу гӀазкхаша, тӀемаш беш, иштта. Вай даиман вовшен гӀо дина ду. Вовшен, вай суьйлий, аварец. Имам Шамал хӀунда хӀоттина? И вайн нехан ца хетта дела. И нехан ца хетта. Ну, иза вайн Ӏедалан хӀоттина вац иза. Иза военный хӀоттина ву, военный. Ну, цо шен, может быть, цуьнан зависть хилла иза, может быть, и иштта эксплуатировать вина иза. Цо вай Нашха лам тӀехь Ӏуьллуш долу, вай ша долу тептарш яй, и шайга йохийна цо, хӀунда аьлча и власть шена караерзира. А и власть караерзира, и ду кхузахь къовсам лаьттарг. Власть цхьана сагахь хила йиш йолуш яц, я цхьана группигахь, я цхьана доьзалигахь. Иза массарна юкъахь екъна хила езаш ю, шина-кхаа тайпана. Дала иштта екъна ю иза. Дала иштта екъна ю. Цунах демократия олу. Демократический принцип разделения властей. Демократия. Демократия народовластие боху. То есть власть къомехь ю. Къам шай шийга решать деш ду. Не цхьана саго къомо решать деш ду, ша решать деш ду. Цундела и нах хӀинца ас шуна багара мел бинарш. Аварш, даргинаш, лезгинаш, лакаш, табасаранаш, рутульш, агульш, абхазаш, абазинаш, черкеш, грузинаш, уьш шаберш вайх бу. Вот вам открытие дел. На всякий случай, да, чтобы вайн юкъахь цхьа претензеш ца хилийта. Древнейший, древнейший нах бу уьш, древнейший къам бу уьш, чӀогӀа вайца гӀиллакх тера ду церан, чӀогӀа вайца юьхь-сибаташ тера ду вайца, да, цхьатерра Кавказе войтуш ду-кх вай. Кавказе войтуш. То есть нохчий тӀаьхьенах деш ду-кх вай, цу Кавказе Ӏаш деш. Нохчий тӀаьхьенах деш. Кхин бан а бац кху дуьнен чохь иштта нах, иштта ДНК йолуш, юьхь-сибат долуш, иштта гӀиллакх долуш, иштта хӀумаш долуш. ТӀаккха маттанаша а чӀогӀа тера догӀуш ду вай. Тера догӀуш ду. ТӀаьхьа тӀебаьхкинарш, хӀинца армянаш бу тӀаьхьа тӀебаьхкинарш, хӀирий бу тӀаьхьа тӀебаьхкинарш. Юха гӀумкий, карачаевч, балкарч, ногайч бу тӀаьхьа тӀебаьхкинарш. Оцу метте. Оцу метте. Может быть, уьш цигахь Ӏийна бу, Анатолий цу, ну, потоп хилла метте, цу хӀордан тӀехь уьш хилла бац. Потоп тӀехь уьш, хӀордан тӀехь уьш хилла бац. ТӀаккха Так, аркане потомкаш бу. Маттанца тера ду вай цаьрца, генетически тера ду вай цаьрца, исторически дийцара ду вай тӀаккха, дац? И археология подтверждает. Вай цӀенош дара, чӀогӀа тера ду-кх вай шадерг. Оцу вай гондӀа Ӏаш болу вай луларшца, лулара нахаца аьлла. Ну, тера хилар это логично, у соседаш бу уьш, но внешний вид, генетик шадерг а хилча боху, и дальше архитектура, дальше цу тӀе тоьхча дац. Так, кхин хӀун дара? Так, собар делаш, дукха интересно уьш ду шуна. ТӀаккха шен потоп муха хилла юьйцу вай, хьалимал, чтобы представление хилла цига, лаьттанаг цига хилларг. Къуръано боху, Нох истори юьйцуш хенахь, Худ бохуш йолу аят ду иза, 25 бохуш дерг ду иза, 31-гӀа Худ бохург ду иза, 26-гӀа 25 бохург ду, 29-гӀа паук бохург ду, 54-гӀа луна бутт бохург ду, 71-гӀа Нох бохург ду, и другие, цу юкъа хьахийна ду уьш дерг. Дала детально, Къуръано хронологи ца ло, размер ковчег муха хилла Библи тӀехь, 150 локтей бохуш иштта дуьйцу иза, кху тӀехь и дуьйцуш дац, цу кхуза основной акцент цуьнан проповедь, цо хӀун дийцина, цо бина кхайкхам, и ду кхуза дерг главный дуьйцуш дерг. Мы послали Нуха к его народу, и он пробыл среди них 1000 лет без 50 лет, 950 лет, и постиг их потоп, пока они были несправедливы. Пока они были несправедливы. То есть мы послали Нуха к его народу. Цо сиффе тӀаьхьенах болчу Нухан юкъахь, Нухан гергарчу нахана царна а этана ю и потоп. Видишь? Царна назидание, наказание, царна шайн царна наказание этана ю. Откровение 3, и было открыто Нуху, боху дальше. Ас дуьххьара аьлларг, мы послали Нуха к его народу, и он пробыл среди них 1000 лет без 50 лет, и постиг их потоп, пока они были несправедливы. Коран 29, двоеточие 14, сура Аль-Анкабут. И было открыто Нуху: никто из твоего народа не уверует, кроме тех, кто уже уверовал. Не печалься о том, что они делают, и строй ковчег под нашим присмотром и по нашему откровению, и не обращайся ко мне с просьбой за тех, которые несправедливы. Они будут потоплены. И строил он ковчег. Коран 11/36, 38, сура Худ. Начало потопа. Когда же пришло наше повеление, и вода стала вырываться из земли, танур, мы сказали: погрузи на корабль по паре от каждого вида и свою семью, кроме тех, и которых уже было сказано слово, и тех, кто уверовал. Но уверовало с ним лишь немного. Коран 11, двоеточие 40. Нух говорит во время потопа: «Садитесь на него, ковчег. С именем Аллаха он поплывет и причалит. Воистину, Господь мой прощающий и милосердный». Ковчег плывет среди волн, похожих на горы. Один из сыновей Нуха, не уверовавший, говорит: «Я спасусь на горе». Нух зовет его: «Сегодня нет спасения от веления Аллаха, кроме тех, кого он помиловал». И волна разлучила их, и он оказался среди потопленных. Коран 11:44, 43. Конец потопа. И было сказано: «О земля, о земля, поглоти свою воду, о небо, прекрати». Вода спала, дело свершилось, и ковчег остановился на горе Аль-Джуди. И было сказано: «Да сгинут люди несправедливые». Коран 11:44. И Аль-Джуди бохуш йолу меттиг, иза Турция ю, и йолу Аль-Джуди бохуш болу лам, Аль-Джуди бохуш болу лам. Но ша Аль-Джуди бохург, это священное место бохург ду. Любой меттиг ала йиш ю, цхьа событие хилла йолу меттиг Аль-Джуди ала йиш ю. Но цу меттехь ю боху цара иза. Цу меттехь ю боху цхьацца болчара, цхьацца болчара. Но дукха хӀума цунна доказательств яц. Цхьа а бух бац цунна бала. ТӀаккха цхьацца болчара, хӀинца, например, древний, древний угара, самый древний зороастризм бохуш бу, иранцаша цхьа повествование. Иза цу юкъахь цара Эльбрус лам бу буьйцуш. Эльбрус лам. Самый главный лам, самый священный лам бохуш. Цу зороастризмо дуьйцу. И зороастризма, ХӀинца цхьацца болчара дуьйцу, бусалба дин зороастризме хьадаьлла, христианство зороастризме хьадаьлла бохуш. И шадерг а цхьа хӀума ду, хьенах-хе, оцунах кхета деза вай. Это всё одна ветвь, это всё одна линия. Цхьана цӀийнах болу нах бу и дӀахӀуттуш берш, шаберш. Мухьаммад-пайхамар а Нох-пайхамаран цӀийнах ву, Ӏийса-пайхамар а Нох-пайхамаран цӀийнах ву, ИбрахӀим-пайхамар, Авраам, иза Нох-пайхамаран цӀийнах ву, мила ву, Муса-пайхамар, иза царех ву. И шаберш а цхьа нах бу уьш, цхьа историяш ю цара юьйцуш ерш. Цхьа хӀума ду цара дуьйцуш дерг. Адам адаман тӀехь да хӀотта йиш яц. Адам цхьатерра ду, массеран бакъонаш цхьаъ ю. Тахана вай юьйцуш йолу права человека юй, оцу наха юьйцуш ю иза. Оцу наха Дала юьйцуш ю-кх цаьрга иза. Иштта хьайогӀуш ю и система. Оцунах вай кхета доладеллачу хенахь, нохчий, Делах вай теша а теша, Дела вайна вуй а хаьа, вай Дала мукъалахь бусалба нах ду. Амма хьо оцунах кхета волавелча, хӀара чӀогӀа инзаре доккха хӀума ду хӀара. Инзаре доккха хӀума ду хӀара, когда хьуна хьай тӀаккха самое интересное хӀун ду, вай цу юккъе хилар. И ду самое доккха хӀума. Цундела доккхий хӀумаш ду шуна, вежарий, йижарий. Инзаре доккхий хӀумаш ду. Короче говоря, доцца аьлча, и Аль-Джуди бохуш долу лам, иза Эльбрус лам бу иза. Соьга хаьттича, я считаю, что это цхьацца болчара учёныйш боху иза, исследовательш, цхьацца разный Ӏамадеш хӀума дуьйцуш болу наха, Эльбрус хила мегаш бу боху и лам. Механика потока. Мы открыли врата неба с льющейся водой и разверзли землю источниками. И воды встретились по предопределению. Коран 54, 11, 12, сура Аль-Камар. Оцу Каспийский море чохь а, оцу Чёрный море чохь а мощный подводный водаш ду боху. Цхьа давление хила хилча, и хи чӀогӀа гӀоттар долуш ду боху. Цундела хӀинца ас шуьга дуьххьара волуш хенахь элира, цхьацца болчара, хӀинца и Черноморский потоп хила бохуш болу наха, цара и Босфор канале вон, океан чу хи хьадеана боху цара. Но хӀинца окху тӀехь йолу интерпретацица, хӀинца Къуръан тӀехь бохуш долу хӀуманна тӀехь иштта хила мега иза, ну, кхечу агӀор кхета мега иза. Кху тӀехь дац цхьаннара кхин хи хьатӀедеана боху. Иза цу бухара хьаладаьлла хила мегаш ду хи. Кхин хир а яц аьлла и потоп Дала. Цул тӀаьхьа и потоп дӀаяьллачул тӀаьхьа кхин шаьш иштта потоп, иштта зен деш. Ну, иштта хи царна, кхин адам кхин хӀаллакдийр дац аьлла Дала иштта делла дош а ду. Цу бухара хьаладаьлла долу хи ду хила мегаш ду иза. Иза инзаре дукха хи ду боху цу кӀелахь. Цу Каспийский море бу а, Чёрный море бу а, дукха подводный рекаш, хьаде ду боху. Цхьацца болчара ма оцу вай латта кӀелахьа, окху дуьнен чохь 70% хи ду, океанаш дӀалаьцнарг 70, 70% хи ду. 30% би латта дац кху дуьнен тӀехь. ТӀаккха, ну, латта боху, тӀехь хи а доцуш. ТӀаккха оцу латта бухахьа ворхӀаза боху я иттаза, о дуьнен тӀехь долу хилла дукха хи ду боху цу бухахь. Суна ца хаьа, как это понять, но иштта учёныйш бохуш ду иза. Цундела цу бухара хи хьала а даьлла, догӀа чӀогӀа, 40 дийнахь, догӀа а догӀуш, бухара хьаладогӀуш хилча, инзаре ирча хӀума, инзаре доккха хӀума ду-кх иза, дац. Спасение и потомки. Мы спасли его и тех, кто был с ним, на груженном ковчеге. Потом мы потопили остальных. Коран 26, 119, 120. И мы сделали его потомство теми, кто остался. Коран 37, 77, сура Ас-Саффат. В исламских преданиях добавляются детали. Нух проповедовал монотеизм, призывал отказаться от идолов. Люди насмехались над ним, когда он строил ковчег на суше. Одним из знаков стало извержение воды из домашнего танура, печь или очаг. Цу чуьра хи хьаладаьлла доладелла цуьнан. На ковчег взяли верующих немного, то есть вежарий, йижарий бу-кх уьш цуьнан, церан доьзал шен, пример бу-кх уьш. 72, 80 человек, по-разному олу цунах берш. Уьш бу вай лулахь болу гуьржий, суьйлий, абхаш, адыгаш, уьш бу оцарех берш. Вай ши чоьлла алуш бу-кх уьш, получается, дуй, вай нохчийн пайхамарийн веший, йиший берш бу-кх уьш, хуьлуш бу-кх уьш. ТӀаккха бераша дукха хуьлуш хилла. Цхьацца болчеран 23 кӀанти, 33 йоӀий, я 30 кӀанти, 30 йоӀий. Оццул по 60 бераш хуьлу. ЧӀогӀа баьржаш, чӀогӀа дебаш хилла иза. Кстати говоря, и вайн массарна совет ду шуна. Вай деба ца деда, Нух-пайхамаре тӀаьхьа хала хир ду шуна, деба дезаш ду шуна вай нохчий. Просто деша и деба. Всё, и задача шуна вай. Деша и деба. Так, дальше. Ас ма-аллара, 150 дийнахь и хи лаьттина цига, цул тӀаьхьа хи охьадаьлла. Лам сеца, хӀинца, например, тӀехь боху, Бытие олуш йолу цу тӀехь яздина ду, Потом вода стала убывать, ковчег остановился на горах Араратских. Бытие 8:4. Бытие 8:4 бохуш иза. Араратский боху, Арарат боху дац иза, гора таханлера Арарат боху дац иза. Ша гора Арарата, гора Арарата, это дуккха лаьмнаш ду уьш, Араратский, то есть Эльбрус ду, вай Кавказ ю иза. Горах Араратских боху, горах Кавказских боху, таханлерчу. Иштта бу кхета со цунах. Так. Юха Къуръан тӀехь кӀезиг ду оцу хӀуманна тӀехь лаьцна яздинарг. Я вообще дац Къуръан тӀехь, просто хадисашкахь ду, тӀаккха хадисаш цхьацца дерш придуманный ду, цхьацца дерш достоверный ду, цхьацца дерш придуманный ду. ТӀаккха Ветхий Завет тӀехь, Ветхий Завет, иудаизм боху ду цу тӀехь. Здесь история более детализирована. Книга Бытие, глава 9-10. После потопа Бог даёт благословение Ною и его сыновьям, которые включают власть, авторитет над творением, животными и заселение земли. Это ближе даровать власть над миром. К пониманию, что власть над миром Делехь ю, но правительш бу-кх уьш, уьш правительш бац уьш, уьш просветительш бу-кх, пророкаш бу-кх уьш, пайхамарш бу-кх уьш. Иштта кхета со цунах. Иштта кхета со цунах. Дуьнен чохь, собар делаш, чтобы не ошибиться. Тахана тӀаьхьа Ӏамийна шайла информаци. Короче, бусалба дин ву на основе Корана, достоверных хадисов, предположение ю шуна, предположение аьлча, иза наха утверждать деш хӀума ду, аса церан са дац аьлла гӀерта со. Наби, пророки, 124 тысячи, 124 эзар пайхамар хилла кху дуьнен чохь. Посланники, расул, расул волуш берш. Цхьацца болчара 313 ву бохуш, вукхара 315 ву бохуш. Посланник. Ша волу пайхамара, ша волу посланник, то есть элча, эр ду-кх вай цунах, иштта олу моч ву-кх со иза. Элча, ша волу элча пайхамар ву, амма ша волу пайхамар элча вац. Видишь шу? То есть посланника пророкала лакхара лаьтташ ву. Посланник ву, тӀаккха пророк ву. Пророки шегара хӀума дийца йиш яц. Шегара цхьа хӀума тӀетоха йиш яц. Нововведение, да, цуьнан бакъо яц. Посланникаша, элчанаша, цаьрца Делаца связь, пророкаший Делаца контакт яц. Маликашца цаьрца контакт хир ю цуьнан, церан хир ю. Амма непосредственно Делаца связь еш и элчанаш бу, посланник. Церан, цара шайга Дала хьааьлларг, цара и даржа дан йиш ю. Иштта хӀума ду. Уьш 313 хилла, цхьаццаволчара 315 боху уьш, вукхара 1024 эзар хилла боху уьш. Ойла елаш. Уьш шаберш а соьга хаьттича, уьш Нохин тӀаьхьенах. Нохин тӀаьхьенах. Вай цу Нохин тӀаьхьенах дан латто уьш вайх бу уьш. Цундела пока Нохин тӀаьхьенах эр ду вай. Так. Дуьххьарниг Адам ву. Адам. Посланникаш бу уьш. 124 тысячи пайхамар ца вуьйцура шуна. Всего цӀе а йоккхуша, бийцина болу посланникаш 25 бу. 313, 315 бу посланникаш. Делаца общение хила, Делаца къамел хила болу нах. ЦӀе йоккхуш бийцинарш 25 бен вац вайн вайш. ЦӀерца вайш. Дуьххьарниг Адам ву, шолгӀаниг Идрис ву, важа Нох ву, важа Худ ву, важа Салих ву, ИбрахӀим ву, Лут ву, ИсмаӀал ву, Исхак ву, Якъуб ву, Юсуп ву, Шуяб ву, Муса ву, ХӀарон ву, Дауд ву, Сулайман ву, Аюб ву, Зулькифл ву, Юнус ву, Юнус, Ильяс ву, Альяса ву, Закария ву, Яхья ву, Ӏийса ву, Мухьаммад ву. Последний пророк и посланник. Печать пророков. Кхин цул тӀаьхьа элчанаш хир болуш бац. Посланникаш Делера кхин хир болуш бац. Полностью шадерг объединить дина, на всех распространить ду цу тӀаьххьара хьавеана волу Мухьаммад пайхамарс. ТӀаккха Мухьаммад пайхамарса, и Мухьаммад пайхамар, и Ӏийса пайхамар, и шаберш а цу Нохин чӀу цӀийнах бу. Шаберш а. Вообще кхин цхьа пророк, цхьа элча, я посланник, я пророк Нохин пайхамарехь воцуш цхьа а вац цара. Ну, Адаме уьш ца лаьрча боху ас. Нохин тӀаьхьа берш буьйцу ас. Цул тӀаьхьа берш. Шаберш а цул тӀаьхьа бохуш бу уьш. Так, хӀинца вай дальше юхадогӀу вай кхунна история. Аха, савадеш. Иза хадис ду, цундела, иштта хадис долуш санна дӀадуьйцу шуьга. Мухьаммад пайхамарс, Делера салам хуьлда цунна, массарна а аса и цӀераш мел яханчеран. Дела, цо дуьйцу бохура Мухьаммад пайхамарса, Нохаса аьлла цуьнга ши кхаа кӀанта ша валале. Когда приблизилась смерть Нуха, он призвал своих сыновей и сказал: «Поистине моё время коротко, и я должен дать вам наставление. Я приказываю вам две вещи и запрещаю две вещи. Я запрещаю вам предавать Богу сотоварища, ширк, идолопоклонничество, многобожие, высокомерие, второе, высокомерие, высокомерие, кибр, кибр. Я приказываю вам говорить: нет божества, кроме одного Бога, достойного поклонения. Поистине, если небеса и земля и всё, что между ними, положить на одну чашу весов, и слова «нет божества, кроме Бога, достойного поклонения», про одного Бога имеется в виду, на другую, то эти слова перевесят. То есть дуьне, латта цхьана терзан тӀе дилча, Дела цхьаъ вара, Дела воцург, Дела вац, цхьаъ бен Дела вац бохург, иза цо перевесить дийр ду боху. И шолгӀа дерг, Пречист Господь и хвала Ему. То есть Далла даиманна доӀа дар, доӀа, Деле дехар. И ду-кх главный, цо аьлла долу, аьлла. Дела цхьаъ бен ца хилар, и Дела вазваре. Высокомерие дӀаяккха, высокомерие хила церан меттиг хиллачух тера ду. И высокомерие вай нохчашна яханчух тера ду. Шу ма дийца, вайна юкъахь нехан бац дац. Ну, а ша долу дуьне карахь долуш, фактически ша дерг а, короче, Деле хеташ, ваша чӀогӀа беза хеташ, массо а нахана, да, бисан болу нах ма хилла шо, дуьнен чохь кхин нах хилла. Царна тӀе а валлай, церан элий хуьлуш хилла уьш. То есть они повелительш ца хилла уьш, цара организовывать деш хилла и обществош, и племенаш, и народш. И динаш а Нохин тӀаьхье ю иза динаш. То есть вай цу Нохин тӀаьхьенах далахьа, как говорит гипотеза, то вай дайша иштта хилла. И так было тысячи лет. Тысячи, тысячи лет. Иштта лаьттар ду шунара. Ойла ела цу хӀуманна, нохчий. Доккха хӀума ду шунара. Так. Высокомерие. Запрещено, да. Так, глобальный потоп там и так далее, и так далее. Ох, искусственный интеллект дийца, дийца, хӀара ши цӀа шуьга ма дийцара, дукха хӀумаш дийца, в общем, обсуждать ди. Мила ву хӀинца потоп локальный хиллехь, Кавказехь уьш саца сеццехь, мила хир ву тӀаьхьенах верг аьлча, кхо боху, нохчий, ну, кхо боху, хурийча бу боху кхо. Хурийча. Хурийча, вайн хеза бу хурийча буьйча, Урарту государство хилла. И Урарту, Арарат бохуш долу дош, цунах хьаэцна название ю иза. Иза цара шаьш тиллина яц, ассирийча цара леташ болу тидам. Цара шаьш ма шайн аса латтагӀа Урарту цу Армянский Нагорье, хӀинца Армянский олу цунах, цу хенахь ца хилла цуьнан Армянский Нагорье. Дуьхьа Армянский Нагорье цунах хӀунда аьлла, цу меттигах Армения хӀунда аьлла? Оцу Урарту паччахьа дуьххьара хӀоьттина волла да, паччахьаш ца хилла уьш, дай хилла уьш, дай. Юрт да, мехк да, тайпан да, олий, юкъ вай ша дерг там, да, юрт да, там, иза ша дерг цигара хьадогӀуш ду, нухийра хьадогӀуш ду иза. Цхьа цариш ца хилла, цхьа королиш ца хилла, дай хилла, да олуш хилла. Тахана римских папа хӀунда олу? Да бохург ду иза римский папа бохучун. Иза цигара хьайогӀуш ю и цӀе. Цаьргахь ю и информаци. Цара я архивашкахь гучу ца яккхахь, я къайлаяьккхинехь, я хӀинца а кего езаш, хӀунда аьлча кхечу маттахь ю иза, мотт ша дерг изучить дан, изучать дан шорта нах бу церан цигахь. Ну, и секрет хранить еш, и Ватикан ю. Цу чохь дуккха информаци ю. Дуккха информаци ю. Хьалха велла хилла волу, хӀинца кхул хьалха хӀинца волу папа аьлла, хьалха хилла волу папаса, иза цхьа фашист вара, цо аьллера, Бучахь, Украинехь, нах байинчу хенахь, гӀазкхийн культурехь и дац, нохчий, буряташ дина иза. Цундела и папа, кхин папаш дуьйцур бац, цунна хаа ма хаьа, нохчий буьлуш бу, нохчашна ала бохуш ду цо иза. И папа вай къоман мостагӀа вара, иза велара, хӀинца волу Лефам гӀуллакх хила мегаш ву, хӀунда аьлча цхьа мел а кхетам болуш, иштта волчух тера ду иза. Ну, цаьргахь ю информаци, цаьргахь ю, кхечанхьа ю аьлла, жуьгташкахь ю Иерусалимехь. И Иерусалим йиллинарш а цу Нох-пайхамаре тӀаьхьенан нах бу. Цу Нох-пайхамаре тӀаьхьенан нах. Иерусалим юй, и йиллинарш а уьш бу. Цара Давида, цу Давиде, цу Давидо, цара Давид, жуьгташ вуьйцуш, цара Давид ву. И цара Давида оцу хурийча царна зӀе йолуш ву, генетический связь йолуш ву иза, хурийча царна. То есть, юха ша Ной, цуьнан тӀаьхьенах хуьлуш бу уьш, а ша Нох-пайхамаре тӀаьхьенах хуьлуш ву, цара Давид волуш ву. Кинг Давид олу цунах, Кинг Давид, король Давид. И король ца хилла, да хилла иза. Да, папа хилла иза, баьхкинца. Римский папа муха олу, вай муха олу, да, юрт да, мехк да. да олий. Иштта тоже интересная аналогия ю иза, и да олуш долу дашах лаьцна. ТӀаккха самый, ас хаьттачу хенахь боху цо, что прямой Нохийца связь, почему шаберш а хурриташ царна хила лууш бу. Хурриташ бу, и Урарту олуш йолу государство, и Байни олуш йолу цара шайн государство, шайн пачхьалкх шаьш кхоьллина. И Байни кхоьллинарш 40 тайпа ду, 40 тайпан дай бу цига хьабаьхкинарш. Наури, Наури олуш йолу цара, Наури. Иштта ю-кх церан князья Наури олий. И Наурский район ю-кх вай. И шадерг вай латташ хилча ду. Цхьа Ставропольца хилла цига, цхьа Приморскца, ша йолу территорияш вай хилла ю. Наурский район йира, Наурехь йолу меттига, и чӀогӀа древний меттиг ю. Иза гӀаскхашна дӀаяьккхина, часть вайгахь ю иза, часть гӀаскхаша дӀаяьккхина иза. А ша Наурский район, и цигара хьавеана ву боху дийцарехь. 40 тайпан вовшах кхетта тукхам ду иза. 40 тайпа вовшах кхетта, тукхам да хӀоттийна шайн, и первый цу тукхам да Арамо хилла. Цуьнан цӀарах тиллина ю Армения бохуш йолу цӀе. Армения, цу цӀарах. Цу хенахь армянаш юххе а бац цигахь. Индоевропейцаш бу, армянаш тӀебаьккхина бу. Армянаш 2000, 3000 шо хьалха тӀебаьккхина бу цу меттиг. И ша и Урарту государство, Байни олуш йолу государство. Оцу цара шаьш Байни олуш ю цунах. Оцу Байни боху вай нохчашна перевод а ца йиш хууш ду, Байни боху. Бай, буй, бурц, бай, бай бохуш йолу. Церан дуьххьара хилла волу иза, и Арамо ву. Иза 900 шо герга, до нашей эры, то есть 2900 лет назад кхоьллина ю Урарту. А армянаша цу территори, хаи олу шаьш армянаш шайх. И хаиша цига через 400 лет баьхкина бу. Цхьа 100 шо где-то диссанчу хенахь, и цхьа 50 шо, 100 шо, и юха диссанчу хенахь де. И цигахь мел Ӏийнарг нохчий вац. Цигахь хӀинца Ӏаш болу азербайджанций, туркой нах буй, уьш цигахь Ӏийна бу, церан латта ду иза, цигахь баьхна бу уьш. Вай олу-кх аса, нах дӀа а бахана, цара цигахь, царна защита а луш, цара цигахь государствош кхоьллина. Ассирийцаш бохуш цхьа нах хилла, царна нападать деш, царех защита йина цара. Иштта хӀума ду. Шайн хаттарш далахь, лолаш соьга хаттарш, вежарий, цхьаьна обсуждать до вай. Оцу, оха искусственный интеллект боху, прямой хӀинца ас хьоьга дӀайийцина гипотеза, что локальный хилла потоп, что там ша ситуация шуна йийцина, шуьга дӀайийцича, кхо соьга боху, прямой потомкаша Нохи пайхамарехь, уьш хурриташ бу боху. Нохчий бу ца боху, хурриташ бу боху. И хурриташа 3000 шо хьалха, и Урарту кхоьллина цара почти 3000 шо хьалха. Цул хьалха Митанни бохуш государство, иза хурритский ю иза. Акхарех урартийцы олу, акхарех хурриты олу. Ну, иш, и урартийцаш бу иш, и 40 тайпа, ну, Наурийра хьадеана. 40 тайпа. Царех цхьа единый тукхам дина, оборона хӀоттийна цара ассирийчийн. ТӀаккха иза дукхах болу учёныйша Нух пайхамарца связывать беш бу и хурриташи, и урартийчи. Уьш шаберш вай мотт буьйцуш нах хир бу. Тахана Дьяконов бохуш, Старостин бохуш, и кхиболу цхьацца болу гӀазкхий советский учёныйш дуьненна признать бина бу. Не просто пропагандисташ. Цара вай нахский, дагестанский, нахско-дагестанский группа ю боху, языковой группа, оцу хурриташи, оцу урартийчи бийцина болу мотт. И нохча бохуш дац, и нохчий хӀаллакбеш бу, гӀазкхаш бохуш ду. Чтобы вы понимали. Чтобы вы понимали. Так. Фонетика, местоимения, некоторых корнях общие черты ю боху, вай матте чеченский, ингушский, бацмийский, особенно нахский ветвь ю боху, самый, цаьрца цхьаьна ю боху. Так. Ну, и теория бен яц, ну, дальше признавать еш яц, пока. Пока йийр яц признавать. Пока йийр яц, потому что шадолу дуьне хийцадала дезаш ду. То есть бакъонан тӀе дар дезаш ду. Бакъонан тӀе дар дуьне кийча дац. Пока кийча дац. Юха а цхьа всемирный потоп Дала хуьлуьйтур яц аьлла, кхин ша цхьа атомный бомба кхетта кхуза, я суна ца хаьа, я цхьа лазар кхетта, цхьа хӀума хила, ша долу адам дала доладелча бен, юха бакъонна тӀе ца бахка мегаш положение дац. А самое главное, вай ду высокомерие, аьшпаший вайн юкъе дӀабалийша. ТӀаккха бен вай нохчийн юххе ца кхочуш, нохчийн маре юххе ца кхочуш вай дац. Потому что вай ду аларх ца тоьа, цхьана хенахь цхьа нах хиллийла бохуш, уьш вай бийцарх ца тоьа, вай ду кху меттехь хила дезаш дерш. Шина соьмана гӀаьскхашна дохка а ца луш дуй, гӀаьскхашна а тӀаккха. Ас со алийта шен цӀе яккхийта а дац. Так, дукхачу наха дуьйцу, что вай с Урарту связаны ду бохуш, что уже фактически доказанный момент ю иза, что хуррийчий, урартчий, вайца, нохчий, гӀалгӀай, мацбийчий, цхьана. И ша болу цхьанаха дӀайсбаьржина бу Эльбрус лам тӀера. Адыги, абхазы, грузины, часть грузинов, дагестанцы и нахи. И ша берш оцу хӀордан тӀехь хилла бу. ХӀордан тӀехь хилла бу. Так. Гипотеза. Предки нахских народов имели тесные связи генетические, культурные, лингвистические с хурритами. Второе, первое тысячелетие до нашей эры. То есть 2-3 тысячи лет назад. Северная Месопотамия, Восточная Анатолия, Закавказье. И урартами, государство Урарту на Ире. 9-й, 8-й век, 9-й, 6-й век до нашей эры. Армянское нагорье вокруг озера Ван. И Армянское нагорье, арама ас ма-аллара, оцу первый тукхам да вуй, оцу Урарту кхоьллина, Нойрийра хьабаьхкина бу. Цу нахах цӀеран тиллина ю и Армения, Армения аьлла тиллина цунна, ткъа окху наха цигахь баьхна болу нах шайна тӀе лаьцна и цӀе. Цигахь хӀинца тахана бехаш болу азербайджанаш, кхин а туркаш, разный нах бу. Уьш бусалба хилла, уьш активный хилла, воинственный хилла уьш. Цара Византия бохуш, Римский империя шин декъе йикъа йина хилла, а Византия бохуш, Восточная империя хилла иза, Восточная Римская империя. Уже цхьана хӀума пайденна ца хилла иза, роскошь, разврат сийна ца хилла цигахь, и пришли эти туркмены, и цара хьаяьккхина ю и территория. Туркменаша хьаяьккхина ю. ТӀаккха цара хьаяьккхина шайна цигахь баьхна болу нахана тюрки аьлла цӀе тиллина цара. А цигахь шаьш хӀинца а бехаш бу и нах. Цара Нох пайхамаре тӀаьхьенаш хьа а баьккхина, цара муха йина иштта, например, иштта ву, тюркаша хьа а баьккхина, цара йина иза. Цара йина иза иштта. Так. Нахи важнейший компонент хуррито-урартских племён боху. Хурриты, урарты — общие предки или близкие родственники. Нахи участвовали в создании и развитии этих цивилизаций как компонент Закавказья. Либо с юга на север происходила миграция, либо обратно, двухсторонние контакты, либо нахоязычные мигранты из северо-восточной части Урарту. Угара чӀогӀа оцу тӀехь болх бина, дукха хӀума дийцина дуьхьал, ну, болх бина цу тӀехь кавказский исследователь ву, Амджад Джамаукха бохуш. Цо яздина киншка ю, 2005-чу шарахь. Чеченцы, справочник 2005. И ша черкес ву иза. Цо кху тӀехь, нахи составляют важный компонент хуррито-урартских племён Закавказья и сыграли роль в развитии их культур. Первичные предки вайнахов, нахоязычные мигранты из северо-восточной части Урарту, ранние мигранты из плодородного полумесяца внесли генетический и культурный вклад. Связывают мифических гаргареев, Страбон, 1-й век до нашей эры, с вайнахскими корнями гергара, родственники. Страбон упоминал их миграцию из Восточной Малой Азии на Северный Кавказ. Упоминается цанаров в Грузии как, возможно, нахчиязычных. Книги подчеркивают лингвистические параллели и роль вайнахов в древних кавказских культурах. Зураб Ашхабадзе, грузинский историк-кавказовед, поддерживает урартскую версию: клад ранних мигрантов плюс первичные предки из северо-восточного Урарта. Предки вайнахов издавна жили в верховьях Терека и прилегающих районов, связывали с древними нахскими группами Закавказья. Ну, дукха бу хӀорш кхузахь. Крупнов ву, Гамрекелли ву, гуьржий бу уьш, нохчий бац кхузахь. Нохчий ас шуна бийца а ца буьйцу, Хьасан Бакаев, кхиберш кхин дукха бу шуна нохчий. Гечдойла, Хьасан Бакаев. Цара дуьйцуш кхин хоргий ду, цара аккуратно дуьйцу иза. Чтобы, ну, нагӀана вас ма хуьлу, тхуна иштта туда-сюда вали дац. ХӀара тянуть ца йо моьтту суна сан интернет, да, чохь чӀогӀа слаб дац. Ох, телефон ца цхьа. Уьш дукха леладеш. Алейкум салам, Авелина. У нас проблемы, да, я так понимаю? Собар-делаш. Guten Abend, Мандаренко, приветствую. Так. Вай голосование ю шуна нохчо юьйцуш, нохчалла бусалбалла цхьаъ дуй аьлла хаьттина ас. Цхьаъ хетий шуна? Суна и цхьаъ хета. И цхьаъ ду. Цхьаъ хета а хета, и суна соьга хаьттича и цхьаъ ду. Бусалба динна вай ваьш тӀеэцна а ду. И бусалба динна вай цхьаммо ницкъ тӀеэцийтина, герзаш, тӀемаш, сийна цӀе латеш эцна а дац. Бусалба динна вай ваьш добровольно, вай бухахь долу нохчаллица нисдеш, хӀунда аьлча и Мухьаммад-пайхамар, иза вай хуьлуш ма вуй, Нух-пайхамар и вала. ТӀаккха цо дуьйцуш дерг противоречие хила йиш йолуш дац вай нохчалла, вай взглядашца. Кхетий шу? Да, радикальный ислам ца мега, радикальный цхьа хӀума нохчалла ца мега, радикальный цхьа хӀума ца мега, радикальный бохург иза опасно ду, кхераме ду. Амма и шадерг цхьаъ ду, оцунах кхета деза вай. Кху дуьнен чохь хӀинца ша долу, дийлеш долу, основной авраамический аьлла цӀе тиллина религияш ю-кх уьш. И цара дуьйцург цхьаъ ду. Ойла йиш, Мухьаммад-пайхамарс, Делера салам хуьлда цунна а, массо а пайхамаршна а, цо дуьйцург, что Ӏийса-пайхамар чӀогӀа веза а везаш, лоруш стаг хилла цо. Муса-пайхамар, ИбрахӀим-пайхамар, Нух-пайхамар, и ша болу нах а хаза нехан санна чӀогӀа бийца а буьйцуш, Муса-пайхамар, Моисей, уггар дукха Къуръан тӀе хьахийнарг ву. Уггар дукха Къуръан тӀе хьахийнарг ву. Нух-пайхамар ву цу тӀе хьахийна. ИбрахӀим ву, аса хӀинца ша берш багарбира шуна, 25 бойуш болу, цӀе яьккхина болу элчанаш, посланникаш. ТӀаккха массо а меттехь и ша берш цхьана цӀийнах бу тахана. Мы это уже можем утверждать. Цхьа цӀийнах болу нах бу уьш. Ойла йиш. И вай Ӏийса-пайхамарс дийцинарг Ӏамош дац вай. Муса-пайхамарс дийцинарг Ӏамош дац вай. Билггал йолчу тидам беш дац вай. Хьал цхьа хӀуьттаренна санна, декъа а декъна, хьо хьайчун чохь вал, хӀорш кхузахь хир бу, аша вовшах питана дина лотитар ду. Иштта вайн юкъахь деш питана ду. Вай оцу юкъе хӀитта йиш яц. ХӀара дуьне вайга нислур дац, хьал цхьа пайхамарш баьккхина, цара шаьш дӀа ца нисдахь, вайга хӀара нислур долуш дац. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, вай оцу юкъе гӀерта дезаш дац. Вай цхьана а меттехь вай и хӀума дийца дезаш дац. Видишь, цхьана а меттехь, потому, наоборот, изучать дан деза. Мухьаммад-пайхамарс буьйцуш, хьадисашкахь буьйцуш хьал хилла ша берш. И всё равно вай хӀун яхьа динарг дуй, дӀаяккхий, и страшно дуй, иза бред дуьйцу. Вообще, цхьацца волчу, ца кхеташ болу нах. ЧӀогӀа интересно ду хӀара, хаа дезаш, довза дезаш хӀума ду хӀара. Алиш, шаьш чохь хьовш волчуьнга иза муха ю качество видео. Со кху чохь, YouTube чохь, компьютер тӀехь вроде дика хьайогӀуш ю хӀара. Иштта ду шуна. Ва Ӏалайкум ассалам, Делера салам марша, Ламаназ, марша войла. Так, Ноте Вент. Я пока не буду никого принимать, у меня стрим на чеченском языке, поэтому если вы не чеченец, то мы просто, стрим у нас пойдёт, где он, не по плану. Так. Цхьа къа ду кхуза ала дезаш. Персидский, зороастрийский традицехьа ЭльбрусагӀа хӀара Березаити олуш. Центральная космическая гора в иранской мифологии. Бундахшиани, зороастрийский текст. При сотворении мира из неё выросли все остальные горы. Высокая священная. Короче, и Эльбрус лам буй, Эльбрус ол, Алборз ол цунах, Алборз. Алборз ол цунах. И Харборз ол, Харборз. ХӀара церан маттахь долчух тера ду, и персидский, ну, борза, вайн массарна борз бохург ду. Так. ТӀаккха кхин хӀун дара? В принципе, велакх со. Со ала гӀертарг, со дийца гӀертарг дац. Оцунах лаьцна, в принципе, я всё изложил. Нийса ца хуьлу кхунах яздан дезар, яздан, иштта дийцча, цхьа цхьаъ дагадогӀу, важа олу, иштта ца хуьлу иза. Но суна цхьа хӀума хаьа, нохчий. Со с доказательствами, доказательства суна интересно, да, цхьа хӀума. С доказательствами тешна ву, что вай цу Нохч-пайхамарийн тӀаьхьенах ду. Вай гондахь Ӏаш берш, уьш вай лулар нах, уьш вай шичой бу. То есть цу ГӀорда-Кеман тӀера шичой. Цул тӀаьхьа 7000 шо хан яьлла я 10 000 шо хан яьлла, суна ца хаьа, дукха хан яьлла цул тӀаьхьа. Но вай цхьана чкъуран, цхьана цӀийнан нах хуьлуш ду. Цхьана цӀийнан нах хуьлуш ду. Ша долу адам ду иштта, ша дерг, кху дуьнен чохь дерг. Ну, хӀорш ГӀорда-Кеман тӀехь хилла бу уьш вайца. Ну, де вай бертахь хилла деза, царна юкъахь дуккха предательш бу, ямарт нах а бу тӀаккха. Царна юкъахь аьлча, вайна юкъахь боцуш санна ма хуьлу иза, вайна юкъахь ма бу уьш, вайна ма-гарра. ТӀаккха дуккха нах, хӀуманах кхетча, шаьш муьлш бу, мичара бу, мичара хьадогӀуш ду, вай кху дуьнен чу дахар вахар аьлча, цӀанвала хьожур ву. ХӀинца хӀума Ӏамадешар, доьшуча, дуккха хӀуманна ойла йо, ойла йой тӀе хӀумано, дац, вай ма доккха хӀума дора олу. ТӀаккха вай кхузахьа, Европехьа, вайха атеисташ бан гӀертчи, там, воинственный атеисташ бан гӀертчи, цхьа тоба ю, вахья. ТӀаккха царна, хьал шаьш, шайн цӀе яьккхичарний, шаьш бийцичарний, тоьаш берш бу царна юкъахь, тӀаккха шайн гӀазкхийн агенташ бу шайн болх беш. О, ма чӀогӀа элира, ма умный ву хьо, ма чӀогӀа талантливый ву хьо, аьлчарний тоьаш баша а берш дац. Ша любой хӀуманна реза ву, царна ахча а ца деза, хӀума а ца деза, хаза дош хьастагӀош аьлчарний. Хьал цхьа жима волуш хенахь хьеста ца хьийсина бер дац, и санна, иштта нах а бу. ТӀаккха бахойшина, цхьацца берш ислам дуьйцу. О, бусалба нохчалла, со нохчи вац, со бусалба ву олу. Иза ца кхетам бу иза, ца кхетачо олу иза. И хӀунда олуш, хьо нохчи ву я хьо бусалба ву олий, хоттар вайга. Провокаци ю шуна иза еш. Нохчалла, бусалбалла цхьаъ ду. А охьахойша, дац хьал радикальный исламисташ дуьйцург дуй, радикальный исламисташ, радикальный христианаш, радикальный иудейш дуьйцург дац. Амма и шадерг а цхьа бух болуша, цхьана меттера, цхьана Делера хьадогӀуш, цхьаъ бегӀурчу Делера хьадогӀуша, дӀадолу цхьа учени яра. Оцунах хьета деза вай. Вайн юкъахьа цкъа а хир бац атеистчий, хьал дагӀал бой открыто. Потому что и вайн чу йиллина программа ю иза, вай дайша, Нох-пайхамарс вайна, ширк ма де, то есть идолопоклонничество ма де, и высокомерие ма е. И ши хӀума ду цо аьлла. Цо и дина долу шен кхаа кӀанта весет. ХӀунда аьлча высокомерие куравала меттиг бу. За всю историю и государствош цара кхуллуш хилла, и государство цу наха, Цу наха шайн йолу государство цара кхоьллина ю шуна. Иза просто взрыв мозга ю кхара, шайга дац. Потому что цара создавать йина цивилизация ю кхара. Цу наха, Нох пайхамаре тӀаьхьа болу нах. Так. И цхьацца государствош до того высокомерие хуьлуш хилла церан. До того буьзана хьерабойла дац, ну, дуьххьара хьабохуш берш бац, йо тӀаьхьа тӀебохуш болу чкъаьрнаш ду, и цара иштта. Чкъаьрна тӀегалъяьккхина хир ю церан дац. Веллачу хенахь, и веллачу цуьнан царна ша прислуга дӀаюхуш хилла. Ша болчу. Короче говоря, ши хӀума ду-кх вай лардан дезаш дерг. Главный ши хӀума, дан дукха хӀумаш ду лардан дезаш. Главный ши хӀума. Цкъа геш дийна ду доцуш дерг ду, цара и ширк дар ду. ШолгӀа дерг высокомерие, кура ма довла. Кура ма довла. ХӀинца хӀара ас дуьйцучу хенахь, ас ойла йоккху хӀума дац. ХӀинца ша веккъа кхунах кхета а ца кхета. ХӀинца аса цара дуьйцуш дерг, может, хаза ца дуьйцу ас, цхьа цул чу хаза ма дуьйцу, кхета веш дуьйцу. ТӀаккха къоргий дуьйцу. ТӀаккха представь, и хиъначул тӀаьхьа нохчийчунна. Цхьацца верг вообще сеца лур ма вац вайх. Цхьацца верг вообще, короче, сеца лур ма вац. ТӀаккха и ду кхераме, высокомерие, гордыня, куралла, высокомерие хилар дац. Дала лардойла вай цунах, Дала кхетам лойла вай. Вай оцунах кхетар-кх нохчий. Кху дуьнен чохь ас тохара, хьал Сири бахана, цигахь вай нохчий хьала а гӀойтан, вай хӀун а дина, хӀун а возглавить дина дуьне, там, иза важа бохуш цхьа хӀумаш дийцар. На самом-то деле, невозможно бара, кху миллион саги вай мотт бен бац вайгахь, там, вай нохчий мотт царна тӀаккха вай муха дийр. А хӀинца история, я полностью отказываюсь от этих слов. Дало иза. Жима тобанига хӀара дин дуьне управлять дало. Дала, ну, Къуръан тӀехь цхьана иштта яздина дац и хӀума, цундела пояснение еза, дуккха источникаш чуьра еш информацию ю ас. Дала воккха волчуьнга, Яфет, Яфис олу цунах, цуьнга хьо правитель хир ву, хьо син, хьо динца долу хир ву, а кхозлагӀнарг оцу шина вешин лай хир ву. Тахана вай нохчашна юкъахь бен дац иза. Жима волу ваша фактически лай хуьлуш ву. Не только жима волу ваша, жима волу вешин кӀант, йишин кӀант, шича верг постоянно гонять веш ву. Фактически раб-м вац и, вохкий, цунна хӀума дан йиш яц церан. Ну, фактически слуга санна ву иза, дац. Ӏа дӀавала хӀара де, дӀавала хӀара де, хӀара де, важа де бу. И дан а до. Потому что кхалам цуьнчара дийр ду иза. Он знает, тахана шена тӀехь иштта, и, ша иштта хехка дац, кхалам шен подчинённыйш хир ву, ша генерал хир ву и тахана. И, вала цхьацца волчун бакъдерг хьийла иза. Дукха тӀехь ву, тӀехь висина. Цхьацца волчун хьалха нислой хӀума дац. Цундела оцу хӀуманна, хӀинца ас цхьа яздина текст тӀехь цхьа пхьарий, цхьа специалистчий иштта аьлла яздина яра аса текст, юха тӀехь ойла еш, оцу вайн накъостаца къамел деш Ӏаш. И субординация, иза нохчийн субординация. Иза чисто Нох-пайхамарс хьан ма-аллара ю. Воккхачарна бохург деш жиманиг хуьлуш ву тӀаьхьа вай. Цаьрга гонять веш. Иштта ду-кх иза, вайна хазахета а, ца хета а, иштта ду-кх иза, дац. Цундела вай оцунах кхета деза, нохчий. Вайга, может быть, тахана латта хьадаьккхина вайга. Вайга ахча дац. Тахана вайна дуьхьал болх беш, Нох-пайхамарийн тӀаьхьенах болу нах бу. Представить дайша, ну и дуьххьара дац история. Дуьххьара дац. И дуьххьара эзар шаршкахь, вот порядок лаьттанчух тера ду, цул тӀаьхьа и паччалхаш хуьлуш, уже, ну, уже йойуш йолу история, да, хьо кего волавелча, ну, возьмём где-то, там, 2000 шо хьалха, до нашей эры, до Рождества Христова. То есть 4000 шо хьалха, 3000 шо хьалха дуьйна дахьа, цхьаъ высокомерие хӀинца, Иерусалим. Иерусалимехь баьхнарш, Иерусалим кхоьллинарш, оцу Нох-пайхамарийн тӀаьхьенах нах бу. ТӀаккха цу меттехь цара Давид бохуш волу накъост хилла. Царна юкъахь вехаш хилла иза. Цу семитский къаьмнашна юкъахь. Цу цара Давидано бахана свергнуть бина уьш. То есть уьш диктаторш хилла, уьш уже Ӏедал шайн кара дерзийна, адаман тӀехь издеваться деш хилла. Цул тӀаьхьа герой хилла цу цара Давидах. То есть да ву иза, Давид. Да, кстати, Давид, да, тӀе дӀадолуш ма ду иза. Ну, цара аьлла тӀетоьхна цу шайн кхетамехь, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь кхетамехь иштта тӀетоьхна хилла. А иштта отец ву иза, папа ву иза, патриарх ву иза. Папа римский ма ву иза. Пайхамар Дауд ца ву, да, может быть и так белый. Со де билгал ца кхийта, хӀун боху. Цундела то же самое Римский империя хилла. Римский республика кхоьллинчу хенахь дуьххьара цига Ӏаш цхьа къам хилла. Ну, цхьа нах хилла цига, цхьа семья хилла цига. Тарквини олуш болу нах хилла. ТӀаккха церан йиши кӀанта да а вийна цара цуьнан, ваша а вийна цу Тарквинаш. Шайн новца а вийна, шайн йиши кӀанта а вийна. А важа жима верг, иза коьртана дика вацара, Ӏадвитина цара иза. И Брут бохуш ву иза, ас вийца-вийца, иза масийтта. О, интересно, судьба йолуш стаг ву иза, дац. Иза гӀатта а гӀаьттина, дуьхьал а ваьлла цу тираниян, цара уже цига цу махкахь Ӏаш болу нахана тӀехь издеваться деш, зударий хьийзабеш, хӀумаш дийреш, хьала а гӀаьттина, цо свергнуть йина и власть. Свергнуть ма йинехь, шина декъе екъна цо сразу власть. Как Нох завещал, хӀара Ӏедалца хир ву, хӀара иштта хир ву, на две части екъна. И сенат ю, стагана Америкехь ю, сенат, парламент ю. ХӀинца тахана Америка, Россия йина йолу система юй, демократическая система юй, ну, внешне, внутреннее наполнение, тирания, сатанизм шайга ю цига, а внешне демократия ю. И тоже верхняя палата, нижняя палата парламента. Иштта екъна ю иза. Иза Нох пайхамар заложить йина основа демократии. Иштта кхета со цунах. Кхетий шу? А чӀогӀа интересно, чӀогӀа даккхий хӀумаш ду аша. Просто так пропустить дар йиш йолуш хӀума дац. Самый страшный хӀума ду хӀара, мостагӀий буй царна. Потому что вай самый истреблять деш ду. Всегда вай латта тӀехула деш дац вай истреблять. Вай мировоззрение, вайн гар, хӀара дуьне гар дуй, вай кхетам буй, цуьнца беш бу и тӀом. Цундела етта вайн религиозный цхьана агӀор пропаганда чу исламистский, христианский бен яц иза. Чу еттачу крайний формаш, цхьа ца магадинарг дуй, цхьа хаваридж олу цара Ӏарбоша. Вот. Окху агӀор атеисташ бу. Атеисташ, цхьа шина соьманах бохбелларш, гӀаскхи лай, кхиберш там. Уьш бу. ТӀаккха уьш вай мировоззрение юху гӀерташ бу. Вай кхетам буху гӀерташ бу. Вай кхетам Дела цхьаъ вар ю. Высокомерие ца хилар ду, аьшпаш ца биттар ду, вай нохчий, вай дисар ду. Вай бусалба дин тӀе оьцуш, 500 шо хьалха эцна боху вай бусалба дин тӀе. И 500 шо хьалха полностью и ша йола, и хӀинца йолу Турци, Азербайджан, и территорияш бусалбачу наха дӀалаьцна хилла, туркменаш хьа а баьхкина. Это где-то произошло 14 век. 14 век, Константинополь хьа а йоккхуш, шадерг деш, цара и дина. ТӀаккха и цара дича хенахь, нохчаша шаьш подумать дина. Шаьш подумать дина. Цу мехкан кхелехь, вовшах а кхетта нохчаша. Цу мехкан кхелехь, и цхьацца йолу источникаш тӀехь дешна ас, нохчий боцурш а хилла. Суьйли хилла цигахь, тукхам юкъе бохуш хилла суьйли. Суьйлаш царний, суьйлаш, адыгаш, абхазашца, гуьржашца, вай тукхамаш деш хилла. Вай шичой бу уьш. Нох пайхамарий, йиший, веший берий тӀаьхьенах бу уьш. Цаьрца цхьа тукхамашца объединяться деш. Не только нохчашца. Ну, цаьрца а деш хилла. Уьш вай мехкан кхеле баккха йиш а хилла, цигахь выступать дан йиш а хилла церан. Цигахь шайн дош олуш, шайн мнение олуш, Ӏабаккха йиш йолуш хилла уьш. Оцу мехкан кхелехь гулла а белла, 500 шо хьалха герга. И бусалба дин вай тӀеоьцу полностью. Но сагана тӀехь насилие йиш яц вай. Саг хьийзо йиш яц, куьг даккха йиш яц, ког баккха йиш яц, корта баккха, ну, вийча, саг вийча, вен доцу цунах, но иштта и насилие йиш ца хилла. Цкъа тюрьмаш ца хилла, концлагерш ца хилла нохчашна. Просто не было физически преступникаш ца хилла, хир баций, изгонять беш хилла, махкара воккхуш хилла, юртара воккхуш хилла, иштта уггар доккха наказание хилла. То есть хьо Нох пайхамарий хӀусам юкъера, цу тобан юкъера, хьо араваккхар, хьуна йоккха, хьуна 20 шо хан тохар, 10 шо хан тохар санна наказание ю-кх иза. Навечно хьо хьайн къоман юкъера аравоккхуш хилла. Хилла шу? ТӀаккха гуш ма ду я шадерг муха хилар. Доккха хӀумаш ду аша, валлахӀи, суна даже настолько, дӀаала даже, да, ца шадерг дукха мыслеш йолуш коьрта чохь. нагахь цхьацца хӀума дицло йолу тӀаьхьа стрим дӀаяьлча дагавеш, аса ван и ца элира-кх, и ма дара чӀогӀа Орге аьлла дийш хӀума олу, иштта хӀума нисло. Цундела нохчий, вай чӀогӀа бух болуш, чӀогӀа орам болуш къам ду шуна. О дуьнен чохь, хӀара ша долу дуьне хьаделча, вай истори юй, цуьнан мах баа бац шуна. ХӀара ша долу дуьнен чохь дешийнаш, и Эльбрус санна деши лам дӀахӀоттина. Эльбрус санна лекха а болуш деши лам дӀахӀоттина, и вайн беллача ши капек мах бац шуна, цу даши, цу цхьана хӀуманна вай нохчалла доцучунна. Вай нохчий ду шуна. Бусалбаллий, нохчаллий цхьа а противоречие яц шуна. И мел юьйцург, и пропаганда аьшпаш бу шуна. Иза ша йолу буьйхалла ю шуна. ХӀинца ша йолу сплетни гула яра, кху тӀера сан видео кусок ша йолуш, яржа а еш, со радикальный вуй, со исламист вуй бохуш, ваша буьйлалур бу. Суна плевать ду. Со вообще цхьа чот хийташ вац цунах, потому что со Нохчийн пайхамаре тӀаьхьийна вуй со, хууш ву со, аса деш дерг нийса дуй хууш ву со, со Делан новкъахь вуй хууш ду со. Вала ма велла, тӀаккха къастийр ду вай. Цунна бакъчу дуьнен чу дӀа ма кхаьчча, тӀаккха мила вара, нийса мила вара, харц мила вара. Харц мила вара гур ду вайн тӀаккха дуй. Цундела вай нохчий, вай нохчалла ларъяхьара аша. Разный цхьацца цхьа нах бу, юкъабуьйлуш, там разный. Ну, это самое интересное, хӀун ду хаьий шуна кхин? Оцу хурриташна, оцу урарташна, массанхьа а цхьа дела ву церан, главный бог олу цара цунах. Оцу Древний Римехь а массанхьа а цхьа бог ву церан, главный бог олу цара, главный бог, главный бог олу. И дуккха кхин богнаш бу цигахь. Божокаш бу, божинкеш, статуэткаш, там кому как поклонялись, туда-сюда. Иза хӀунда ду? Потому что кхеран цхьа дела хилла, хӀорш цхьана делах тешаш хилла. Шайн Нохчийн пайхамарца дина долу весет, единобожникаш бу уьш. ХӀорш тӀебаьхкина болу нах буй, цхьанна тайпана цуьнан динан высокомерие яй, куралла яй, цуьнан дин цу запрещить дай бакъо ца хилла. То есть нельзя просто. И муха вала, и цу 10 тӀулг дӀа а хӀоттийна, 10 тӀулган и ламаз деш вала, ахь цуьнга хӀума ала йиш яц. ДоӀа ватта, ну, грубо объяснять дан йиш ма ю цуьнан. Но заставить вай цуьнга, грубо цуьнга, насильно цуьнга хӀума ала хьан бакъо яц. Цундела хилла уьш. Уьш всегда единобожникаш хилла. Цхьана делах тешаш нах хилла уьш. Цхьана делах тешаш нах хилла уьш. Цхьаъ бен ван а вац и дела. Цундела хилла уьш цунах тешаш. Цигара хьайогӀуш ю шуна вай истори. Со цунах тешна а ву, цунах дуккха бала бан бу а бу. Иза цхьаннена гайта гучудаккхий луур дац. ХӀунда аьлча шайла система хийца еза, то есть бакъдерг дӀаву, тӀаккха къематде тӀекхочур ду. Къематде тӀекхочур ду, бакъдерг дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, тӀаккха уже зло проиграло, дац. А зло, хьекъал дац шуна цу злоне. Цуьнгахь ницкъ бац шуна. Валлахи, биллахи бац, Делехь боцучуьнга цхьаьннигахь ницкъ бац. Оцу злоно, оцу, аузу биллахи, цо вайна воздействовать до, внушение, через воздействие. Цара оказывать хьуна еш ерг воздействие ю. ХӀинца тахана оха некъа тӀе ара а ваьлла, хӀара некъ дӀагӀуш ву со, суна гондахь болу нахана дукха воздействие йина. Дукха воздействие йина. Гергарчу нахана йина, кхечарна йина, кхечарна йина. ФСБ олий, ФСБ-н тӀе тоттас, а ФСБ тӀехьа лаьтташ ма юй цхьа буьйхалла. И ду, аузу биллахи, шайтӀа ду цу тӀехьа лаьтташ. Дьявол, сатана ю цу чохь Ӏаш. И уьш бу воздействовать деш берш. Цара через людей воздействуют, хӀинца через интернет, через искусственный интеллект. И искусственный интеллект чӀогӀа кхераме ю шуна, вежарий, йижарий. Цуьнца до того боьха пропаганда ю цуьнца, гӀазкхий пропаганда детский сад ю. И вайн нохчийн вопрос санна, просто ша Далла дуьхьал даьлла, шайтӀа дуьхьал даьлла ю и искусственный интеллект. Вроде независим Америка, да, цу чу йиллина программа ю олу, программа, поэтому интернет чуьра цо хьаоьцу. А хьо, например, как в момент, хьо американцашна хьо лийхӀотта, сразу цо задний тӀе, и ма ала олу. Им американцашна, а цхьа хӀума ало, цхьа хӀума къастадо, хьо выяснять до. А, не, не, иштта дац и олий, американцаш цӀанбо, жуьгтий цӀанбо. Ичкери вопроса, нохчи вопроса, иза, ну, дийцам дуьйцу, ца дийцча ца йолу, всё равно, но чӀогӀа опасный ю ала гӀерта со, особенно для молодёжи. Дукха информация чу ма йиллина, шаьш чу юьллуш йолу документ дуй, любой документ. Перевод я, кхидӀа я жоп дийгӀа, хала далахь а шайн мела цо, цунах нагрузка хила, и шайн цӀе, фамилия юкъера хьа а йоккхуш дилла ши документ чу. Хетий шу, цу тӀехь яздина гӀур, цхьа письмо ду, итт хӀума аш чу кхуссуш. Ларлолаш цунах. Иштта хӀума ду. Ночи вай, Дала мукъалахь, шадерг дика хир ду шуна. Вай эшалуш дан а дац шуна. Просто это надо понять. Логически ойла йича, Ӏийса пайхамар юха а вуьйш ву. Ӏийса пайхамар Нухин тӀаьхьенах ву. Вай цу Нухин тӀаьхьенах далахь, вай ву Ӏийса пайхамар. ТӀаккха и Ӏийса пайхамар веанчу хенахь, цунна муха хьоьжуш берш цуьнан къам хила дезаш ду. Цуьнан нах хила безаш бу. ХӀинца арамейский мотт бийцина цо, арамейский мотт. Жуьгтийн мотт ца бийцина цо, арамейский. Жуьгти ву аьлла, иштта цунна тӀететтина, царна тӀететтина ву иза, цу юкъахь Ӏийна ву иза, Израилехь Ӏийна ву иза, цу Палестина, цу меттехь Ӏийна ву иза. Цу меттехь Ӏаш хенахь цо бийцинарг арамейский мотт бу. ТӀаккха хӀинца тахана ас гӀазкхийн мотт буьйцу. Цхьацца болчара Германехь немцойн мотт буьйцу, вукхара Америкехь английский мотт буьйцу нохчаша. Цо и мотт бийцинера аьлла арамеец вуьйш вац. Но суна цхьа хӀума хаьа, гипотетически и логически предположить дича, Ӏийса пайхамар вогӀуш хенахь вай хила дезаш ду боху. Вай дацахь, Нухин тӀаьхье яцахь, значит, Нухин тӀаьхье проиграл олуш хуьлу цунах, хуьлий? А Нухин тӀаьхьено, Нухин бохург ду, Делий ду иза, Нухин дац иза, но Нухас дальше даржеш, цуьнан тӀаьхьено даржина долу Делан дош, иза тахана тоьлла кху дуьнен чохь. Йоккха обман ю шуна вайна ешшаг, кхара дуьйцуш дерг дац, демократи цхьа зло юй. Представить дайша, уггара первозданный демократи йолу къомана, уггара мировоззренческий, видение демократический, свободный, человеческий адамаллица йолу мировоззрение йолу наха, цу адамаллиний, цу демократиний дуьхьал бохуш бу вай. ХӀунда аьлча и демократи боьха ю аьлла, и дош просто бехдина вайна, и всё, и тӀаккха вай цунах къехка дезаш ду. Но ваьш демократаш дису вай. Ӏийса пайхамар воьссинчул тӀаьхьа вай кхузахь хила дезаш ду. Цундела вай цкъа а эшар дац. Вай цхьана къоме, цхьана а дуьнен чохь ницкъе вай эшалур долуш дац. То есть дай кхаччалц дӀадалур долуш дац. Вайца беш болу тӀом вай латтанца беш бац. Вай мировоззреница беш бу. Вай нефтица беш бац иза, вай лаьмнашца беш бац иза. Да, ценный латта ду иза, иза священный латта ду, святой латта ду, вай Кавказ, вай Нохчийчоь, иза святой, священный латта ду иза. Вай цигара хьайогӀуш ю вай ницкъ, цигара хьайогӀуш ю вай ша болу кхетам а, шадерг а. ТӀаккха вай цӀа Ӏаш болу нах заложникехь бу, но уьш бацахьара вай йиш яцара. Всё равно земля, вай земля долуш, вай государство йолуш. Но самый главный болх вай мировоззреница бу шуна, вай кхетамца бу шуна беш берг. Аз мостагӀчо, шайтӀано беш бу шуна иза. Цу шайтӀано оцу нахана цхьана агӀо там воздействие олу, аса шуна ма-дийццара, там, цу гондахь болчу нахана воздействие деш бу. Цара муха воздействовать до? Царна через людей воздействовать до. Подталкивать человека. Иштта бу, иштта нохчий гӀо бу, вуьшта бу. Цундела хӀара цхьа разный юкъабуьйлуш болу нах, цхьа религиозный цхьа хӀумаш дуьйцуш, юха антирелигиозный цхьа хӀумаш дуьйцуш, цхьа разный деятельш вара. Ойла хьараш цаьрга ладугӀуш хенахь. Шайн орам хаьара шуна. Шайн орам. И орам вай бацахьара, оцу гӀазкхаша бохуш дерш вай хир дара шуна уже давным-давно. Вай 18 веке, 19 веке имам Шамал сдаться а деш, цул тӀаьхьа вай эшан тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, вай кӀелдисана гӀелделлачу хенахь. Цу хенахь дуьйна дӀа вай дӀадевлла хир дара шуна. Вай ма хуьлу переделывать дина шуна. Коммунисташ цул тӀаьхьа кхин вара, 50 шара, 70 шара коммунисташ переделывать дина шуна. Уже вайн ваьш гӀазкхи а моьттуш, вайн гӀазкхи дика а хеташ, чӀогӀа дика а, иза Нохчийчохь муха ю чу етташ программа? Школехь мы русские, там, уьш юмаш дуьйцуш. Цундела иза цара дуьйцур ду. Ну, хьал догӀа деъчу хенахь буьйгӀал ма дӀа муха йолу, и санна дӀадийр ю шадерг, и дӀадийр ду. Потому что вайн чохь Ӏаш вай кодекс ю, вай корень ю, вай корень, вай фундамент ю. И вайга цкъа дӀаяккхалур яц. Вай ваьш дӀа ца яккха. Цундела галволуш хуьлу, ӀегӀалуш хуьлу, ӀегӀавеш хуьлу, дукха хӀума хуьлу. Но юха ван веза, хьайн нохчалла тӀе ван веза, хьайн бакъонна тӀе ван веза. Дела цхьаъ варе, нийсо, справедливости, цу тӀе ван веза. И всё, кхин цхьа а хӀума дац шуна. Вай эшалур дац шуна цхьаьннига. Нохчийн мотт ма бицбе, шайн нохчалла ма дицде. Оцу тӀехь сайн стрим дӀаерзайо. Дела реза хуьлда шуна, нохчийн къам. Дала сий дойла нохчийн къоман. АллахӀ Дала вайна кхетам лойла, кхетам вайна беллачул тӀаьхьа, вай барт хиллачул тӀаьхьа. Барт а, юха тӀаккха, юха аьлла суна, вай хьалха дуьйна тӀехь иштта хилла ду шуна. Цхьа тиранаш бо вай, цхьа тиранашна бохка а лой, тӀебаьхкина болу, царна бохка бой, кхин а бохка бой. Иштта хилла ду иза. Цкъа а толам баьккхина, дӀахӀоьттина, дӀадахана дац иза. Никогда в жизни нохчи нохчи волча дӀавийр вац. Дала мукъалахь. Оцу тӀехь лоттийла-кх вай, Дала ницкъ лойла-кх вай, вайний, вай доьзалшний, вай Европехь, дуьнен чохь бисина болу. Но вай цкъа а ийшар дац шуна. И запомнить делаш. Дела реза хуьлда шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала толам лойла нохчийн къоман. Дала вайна тӀера бала дӀабоккхийла. Амма хӀара боьхаллий, злойий, вай мировоззрение, иштта нохчий мел хуьлий, вайна тӀера дӀабийр бац шуна. Иштта, к сожалению, иштта судьба ю вайца. Цхьана хенахь вай дайша правительш хилла, цхьана хенахь вай дайша даккхийчу деш хилла, тахана вайна, вайна тӀехь гоненеш ю, репрессеш ю. Ваня хила веза, Иван хила веза, тӀаккха Ӏа дуьйцу. И то Украине войте, цигахь ю вуй, тӀом бан войте. Цундела вай цкъа Ванеш хир дац, Петеш хир дац, Семёнаш хир дац. Вай долу вай нохчий хир ду, Дала мукъалахь. Дала оцу тӀехь латтадойла-кх вай. Дела реза хуьлда шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, массеран а буьйса декъала йойла.